agrado. Libertad, libertad, libertad. Hoy del ruido de rotas cadenas, ve del trono a la noble igualdad. Ya a su trono dignísimo vieron las provincias unidas del sur y los libres del mundo responden al gran pueblo argentino. Salud. Sean eternos los laureles que supimos conseguir, que supimos conseguir. Coronados de gloria vivamos. El himno nacional argentino fue el último de nuestros himnos patrios en ser creado, después de la escarapela, la bandera y el escudo. Fue aprobado por la Asamblea General Constituyente del año 13 en una versión mucho más extensa de la que cantamos actualmente. El poema fue escrito por el diputado Vicente López y Planes, a quien se le había encomendado la tarea. Fue aprobada como marcha patriota el 11 de mayo de 1813. La música fue compuesta por Blas Parera. Se cantó por primera vez en la casa de Mariquita Sánchez de Tompton, siendo ella la primera en entonar las estrofas. La versión original se exhibe en el Museo Histórico Nacional. El 11 de mayo se conmemora el Día del Himno Nacional Argentino.